ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကလန်ဒါပရိသတ်များမင်္ဂလာပါရှင်ကျွန်တော်အခုရောက်ရှိနေတာကတော့ရှမ်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းတနုပ်ကိုပိုင်အုတ်ချုပ်ခွင့်ရာကော်ဖီဆိုင်ပြိုးရာရောင်းငန်းဒေသကိုရောက်ရှိနေခြင်းနဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဒေသခံတွေဟာအရေးအတွေးကောင်းကော်ဖီတွေဆိုင်ပြိုးထုတ်လုပ်နိုင်မှုနဲ့ကမ္ဘာစီးကွက်အဖြစ်ထိုးပေါက်နိုင်မှုအတွက်မိပညာဖို့တူတာတွေအထောက်အပံ့တွေကိုအစိုးရနဲ့နိုင်
ပရိသတ်များခင်ဗျာတဘာဝတန်ရန်စန္ဒအရင်မြစ်တွေပေါ်ကျွဲွားတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံဟာတိုင်းဒေသလူမျိုးပေါင်းစုံ ကျွမ်းငံမြို့နယ်ဟာရှမ်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းဒနုကိုပိုင်အုတ်ချုပ်ခွင့်ရဒေသဖြစ်ပြီးပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်အထက်ပေ၄တောင်ကျော်မှာတည်ရှိပါတယ်။ဒီဒေသမှာတော့လက်ဖက်ကော်ဖီထောပတ်လိမ္မော်စတဲ့နှစ်ချေသီးနှံပင်တွေနဲ့အခြားစားသုံးသီးနှံမျိုးစုံစိုက်ပျိုးထွက်ရှိပြီးကော်ဖီပင်တွေကိုတော့အဓိကစိုက်ပျိုးကြတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီလိုကော်ဖီစိုက်ပျိုးရမှာဒေသခံတောင်သူတွေအနေနဲ့ มีโยพลานีแลนฤอต้องปุ๊กเกราจองอยีต้วยเป่มีบีซื้อกั่วกวนกอปี้ฤถုတ်ลงหน่อยผู้อิงก็อักแค่แค่ฤสิเก่บาเดคักแค่ก็บาแล้วสอกูจินโนรุมาอิงน้องก็รอดีมาบลุเปียวมั้ยสอผ่าเนี่ยไอ้หมูไอ้ดลิ้นเนี่ยมาล้านไม่ดอกหูส่งเดินไปท้องจ๋าเราเนาะเดี๋ยวท้องพี่ดอกอเสถุเดท้องพี่ดอกหูนอกจ๋ามาพี่ๆย้อนจ๋าเราเนาะหูอิงๆอย่างซอ ဆိုက်ပျိုးရေးကဏ္ဍဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့ထောက်ပံ့မှုတွေကိုပြည်တွင်းပြည်ပအဖွဲ့အစည်းတွေကကူညီပေးလျက်ရှိရမှာကော်ဖီစိုက်ပျိုးထုတ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ပိုမိုကောင်းမွန်တဲ့စိုက်ပျိုးရေးနည်းစနစ်တွေကို USAID ရဲ့ထောက်ပံ့တဲ့ရင်းရော့အင်တာနက်ရှင်နယ်အဖွဲ့အစည်းကလာရောက်ကူညီပေးနေပါတယ်။တောင်သူငယ်တွေအတွက်ကြတော့သူတို့က The coffee you get starting side you told you to repeat it. Through it, lower chat, no lower chat, and guy side you in Yama. Blue, you do go to on side you malay. Blue, try meow on side you malay. Coffee been a jam at the same you blue low malay. Dario, and he got side you in the beginning in a better be a goody baby. As you do a PM, maybe, Sigurd went down with me, coffee me at Tolo Yama. Nisn it mangans or side you Tolo Nambo, diga jabare. လက်ရှိရွာငံမြို့နယ်မှာကော်ဖီထွက်ရှိတဲ့စိုက်ဧကပေါင်း9000ကျော်ရှိပြီးနှီးပညာပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကူအညီတွေကိုNGO, IMGO စတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးသက်ဆိုင်ရာဌာနတွေကထောက်ပံ့ပေးနေပါတယ်။အဲကျွန်တော်တို့ကလက်ရှိမှာတော့ဒီတောင်သူတွေကိုဟိုလာဆိုင်းနစ်စနစ်မန်ကန်အောင်ပေါ့နော်ဆိုင်းနစ်စနစ်မန်ကန်အောင်ကျွန်တော်တို့ဟိုလာရှစ်ပေလေးပေပေါ့နော်ဒါမျိုးအတန်
ဒီကွင်းနဲ့ရောက်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဆောင်ရွက်နေပါတယ်ဒီနောက်တစ်ခုကဒီတိနေတွေကိုဒါကိုင်းဖြတ်ပြပြင်ဆင်လုပ်ငန်းတွေကိုပေါ့ဒါတွေရောပေါ့နော်အကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ဒါကွင်းနဲ့အတိတောင်သူတွေဟိုသိရှိအောင်ပေါ့ဒါအခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ဒါဆောင်ရွက်လက်ရှိပါတယ် coffee bean site bio ya ma a yit kaw mon soa ya shi bo ga le a dik lo a che phit par de da jaung le yaw ngan taung tu rui ha let shi coffee bean site bio ye twe nit shi ti nan bin rui phit de ta ye pain ne de nyin thoa bat sa de a pin ji rui aw ma a mya so site bio ni da phit par de di lo a yit ya bin rui site bio ya ma da ba wa pan won chin de tin le yo bi mye si lwa go a kaung si de ka daw mi go da po mu site bio tin de lo တက်ဆိုင်ရာမြို့နယ်စိုက်ပျိုးရေးဦးစီးဌာနတွေကလမ်းညွှန်အကြံပြုထားပါတယ်။ coffee စိုက်ပျိုးမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့နည်းပညာသင်တန်းတွေပြောတာတော့ဒီခါရော်မီပင်စိုက်မယ်ခါရော်မီပင်စိုက်လို့သင်ရင်အပင်ကလည်းတဘာဝထိမ့်သိမ့်နဲ့အပင်မျိုးဖြစ်တော့ဟိုရာသီဥတုလည်းဟိုရာသီဥတုတဘာဝနဲ့
ထိုင်းပင်ကတော့ဒီပင်တွေအပင်ကြီးဆိုင်ပင်ကြီးဆိုင်ပါပင်ကြီးအော်ကော်ဖီဆိုင်တော့အသင်ပြတယ်လို့ကျွန်တော်တို့တင်နာနေမှာတော့ပေးတာပါနော်လက်ရှိမှာကော်ဖီဆိုင်တောင်သူတွေအတွက်လိုအပ်တဲ့နည်းပညာပိုင်းတွေကိုတင်နန်းတွေပေးနေတဲ့ဝင်းရော့အင်တာနက်ရှင်နယ်အဖွဲ့ဟာကော်ဖီဆိုင်ပြုရေးအတွက်ငွေကြေးထောက်ပံ့မှုပေးတာမဟုတ်ပဲမျိုးစစ်ရွေးချယ်ခြင်းစိုက်ခေတ်နှစ်တည်ထောင်ခြင်းစတ
Dari bela suro mahuk di bahu. Mujiz yasin ini kuenlan itu bahu dua. Tangdu cincin supaya kopi saya biaya ne pada bi. Cingui yasin ini bu apa ziru ne cecia binerari le siwar. Aku lesi malo cenderu di Winrock International kat tangdu nipinya tenan bi leh cima. Tersa mujiz kuni lewa mabi bahu. Mabi leh dua nipinya ti dah mabi leh dua. Tangdu dia ubama. Coffee ga zigaung ya la lo coffee u doche sai byu jin ne so lo shin tru doche sai byu bu twe sat de mi myo zi u blu sa yue che ma le blu pyo thaw ma le sa khin zi ko blu ti thaw ma le so le ni pinya le pe ba de ta set the ma be taung du ri ye di ngwe ji ya shi nai mu twe paw no akhwin lan ni pu bi to wa la aw taung du ri tu tyaok chin yet ti da le sa yin taung du chin chin long ngan du yue jet du de taung du chin ko asu phwe le ri su phwe pe ba de su phwe pe bi do tru di sai byu yin ne patat bi chin ngwe ya shi nai ne microfinance di lou kai ni de pet Myanmar lo ba lo da myo phwe si chi ba de lo ha myo le ko chano lo a chei set saung yet pi ba de Myanmar nai ngan coffee lou ngan phwin pyu tu tet si bu Winrock International a phwe si ma kunyi saung yet pe ni de lo pi twin coffee lou ngan shin nwe ga le a yi twe pye mi de coffee mya sai pyu thau lou nai bu pu paw saung yet ni ja ba de a yi twe pye mi bi zai kwe win ne coffee phye sai pyu thau lou nai bu a twet so yin no a ti mae chei ma mae de a ti rwe ko Yuecie kusun nai bu nipinya rui lu apa reng? Yenua solution, cenderu di ma tahun tu dia kau nuah, di ma di lo aku cenderu lo asai, oh coffee dia, coffee meh, tarik kunci biar wash mata lu dah niu, mati jawab kau meh, malu jawab. Di wa tu ba tu di jai ati jau, meh le cina ati kuri aku biar di jai, tabawa dah ni lan jawab kau meh, alu meji bo mati biar lan jawab kau meh. Alam itu lebih baik. Kau jangan di jauh lah biar cuma jangan orang di ni ni le di lo wash mata ni lebih ni le kau long ye di semua mata biar lana ni le kau long le jangan orang penyayat ini le lebih baik kau. Ada yang ye dua ada pihon ni mimin terlar kau. Sekarang ye dua ni kopi dua itu saya biar terlalu lana ini ni kau. Tahun dulu ye dua wengi mian yang si lama pihon ini. Jangan kopi dua itu aku jadi tahun wengi kau ni. Aku soyan, cak lelau wujud ti segang yasi ni jawab le. Tajam, kopi kita naik naik sah biasa tahun dulu itu si kai musi labi. Mida su sahun ni ye itu, tahu bang kau ni pumu yasi la jawab le. Di kopi sah biasa, tahu biasa le kacau. Di uang la le, uang beri le, pusing la wano dulu ni binya beri le, komun beri la biasa le, di NGO beri la biasa le solo, di kopi la le. Kanung dua lah le solo, jenuh mida usaha wong ni jiwer lep di lah, di le lah le, yo, yo aye aye wong no, jenuh yo aso, yo aye aye beri teh lah le, sen beri cang lah dua beri le, u, pinjat ni ni cang lah dua beri le, beri lah sen beri wala wong no. Lepas itu ni, si tu lansi saudelo kopi lo ngan tu tepu dua, nyaman ngan kopi dengan ni, nampak seligu nega sah tempi, adika tu abis sambil ni barang. Tang duri ni, tholo duri, adu duga pukang sambil murijang, jitu ini kopi tholo ini lo ngan ni ma, jengah te tu te kau mula barang. Jenaroh aten ini ni aroh, jenaroh belum suruh aku aten puai bida boleh, aten puai bida nampak seliga sah puai gara. Pergi tu, aisyah pergi ni mana? Jono ada tu, aku USAID project ni bono. Winrock ni biro laku le. Laku tu, aisyah technician ni dia video boleh. Di plantation main saya, oh, di nanti pruning main saya, kain pihak pihon ni de. Nanti aku ajar oh, jono di tolong main saya bo, ni pihon ni. Nanti nabi tu kata market language de bo. Nanti ziko cincin muri. Aku nong kunjibir de bo. Aku kunjibir ajar oh, jono di saya pihon tu di tengah tanah bo.
ကျွန်တော်ပြည်ဦးလေးမှာရှိတဲ့ကော်ဖီဌာနကလည်းကျွန်တော်တို့သင်တန်းတွေလာပို့ချတယ်နောက်စိုက်ပျိုးနည်းတွေပေါ့အဲ့လိုတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကချိတ်ဆက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အတင်းကချိတ်ဆက်ပြီးတော့မှဒါတောင်သူတွေကိုစုပြီးတော့မှအဲ့လိုသင်တန်းတွေပို့ချတယ်ဝင်းရောကကူညီတဲ့အတွက်အခုတော့တော်တော်များများပေါ့တောင်သူတွေကထုတ်လို့မှုနည်းပညာတွေသိလာကြတယ်စိုက်ပျိုးနည်းပညာတွေလည်းတော်တော်လေးတက်လာကြတယ်ပေ
Taiwan, Korea, Japan, Pientine, Switzerland, and Nanu, Tempo Yangshale, SCV. The town such a kune, Mila, Drenga, Segwe de Nene, Arabiga, Lukore, Tudan, and Comian Copy Drigo, American Nangangu, Tan Mountains, a Chout and Tempo Nankabi, the Dangu, American Dollar, Kunatown Joti, Segon Yashigabare. Tempo Yama, Yang and Didanga Tresida, Tudan when copy said and Nibagule, Pawin, Tempo Nankevare. Tabime, a Kakatukuaro, Gonzi Rigo, Ma you the loud Tempo Nanjin, Machidida, Pipare. Genoa di Tama and Bori, allow the commercial great corabo. Allow Betona never, no? Allow two daughter General Dibo, through a letter in the loud Pinachin in Lagude. A good USA idea, Jaro, through a decay, or about. CGI bo coffee quality institute a poku ri ko dai bo la pi lo tu a anika ko kae pi de ko kae pi lo di taung du ngel le ri ko tyo tyo ma su pyon pi lo ma bo no ho di specialty thauk ni ko tin pi de a tin pi bi lo ai thwat la de ha ko tu lo a di win rock ga be market linkage lou pi lo american kon de ri ga la we de bo la we lo yang gan de myu ne lou ni ne pi ka de nit ga lo 10 tan chanaw lo po lai de bo di nit le chanaw lo a tan 100 lout thi bo po bo lo yi man tha de bo a yi man tha de niya ma le chanaw lo a blo phit dong so lo taung du ri ma adika ga lo Saying home by Shila, so a loop would the guy who take a loo at it as she do poos, right? General Matolum won Sanya Bono. When I say any yari lure, now we got the Roman, Wiji in Abo. Now export loan and border, the Tolum won Sama Zidi Kongjaradi, Mu Mubo, a daddy Dugu, General Ruadi, Wiji Taubambo, and daddy Lu Adabo. Jay, I want to understand why I see that young and Didama. Copy side you told the Jayagaro, goes and I see body. Copy Zigo and Minta Lara Jong, ye do count a copy duo, then I divine Tolo Nambune, where you don't so and I book Lu Alababi. Tajong, Dida can down do the super tare, a super pine, copy conchosa yung tito Nambu, Zhuang and Dida copy cluster, then got Juban Songyan Nibale. A good thing by Yaria Doramia, work and lonely job. Dario Bin and Mudoga, General, the game Max Russian Peter, say on Jimmy Yagelushi, eh? Young Amun and Nebo, not General Biomazu. General Say on Yalo, General, gonna be tightened at Lab, who General Dida, Bolly, Dida Uzi Puero, Champion at Suyaruale, General Dida Liu Gume Solution, no. Ada, the Gego in an ane, Nangana, same a toy on in it, a chinny sheetable. Data can copy side view to Miazuha, my ekaten nede, loquang, tondu de pipare. Tondu re in net copy zigu and miente lara ne and ye, a ye do pimide copy de side view tolo nabu dre, a jing artegu, a tipinari, miaji to de labi pipare. Through pelu nipinari, bodu dari, yashi nijadale. NGO puezire cigayo, pelu nipinya taubanri, yashi nidale. ก็วิจัยตื้อเจงก็တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမနေပြီးပါဂျင်းလေးပါလေးတူပြီးတော့နောက်ရှင်းလေးပါလေးထည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်စိုက်ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ဂျာနယ်ဆေးတွေပါတွေကတော့မလိုပါဘူး။ဒေါက်တာမြေဩတိုင်လည်းကျွန်တော်မသုံးပါဘူး။သူစဘာဝနေရွှေနေပါနဲ့ထည့်သိတာပေါ့ဗျာ။နွားရှိတွေပါတွေနဲ့ကျွန်တော်စိုက်တာဖြစ်ပါတယ်။နေပညာအရအနေနဲ့ဆိုလို့ရှင်ဩဒီခဏိသင်လေးပါလေးနဲ့ဖြန့်လှမ်းပြီးတ
ပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပဲပတ်အောင်စတဲ့ကမဲ့ပဲပုံသာတိုက်ကမဲ့ဘယ်လိုဆိုကျွန်တော်တို့သဘောပေါက်သွားပါလဲ။နိမညရလာတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ဒီထောက်ကူဘယ်လိုရလာဆိုတော့သူတို့တင်နာနယ်ပဲတွေပြီးတော့စနစ်တကျစိုက်နေနေအတီးကိုထုံနေနေပြီးတော့မှကူအစီအစီကော်ဖီစီတွေထုတ်လုပ်တဲ့ခါမှလည်းဆင်ပြေလာတယ်ပေါ့။အစားစားရကျွန်တော်တို့နိမညပဲတင်လိုက်လုပ်တဲ့ဆိုတော့ဆင်တော့ပြေလာ
ဟိုအစားသားရပါနော်နီးပညာပဲတွေပေးလိုက်ဝယ်တဲ့ကုမ္ပဏီပဲလဲဝင်လာလိုက်ဆိုတော့တော်တော်များများတော့ရောင်းအဝယ်အားဆင်းပြေးလာတာပေါ့။ဆောင်းငန်းဒေသမှာအခုလိုကော်ဖီဆိုင်ပြုတ်ထုတ်လို့ရေလုပ်ငန်းတွေဖွံ့ဖြိုးလာအောင်ဆောင်ရွက်နေတာဟာမြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးရဲ့ကြိုးပမ်းမှုတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းဖြစ်ပါတယ်။အမေရိကန်နိုင်ငံကိုတင်ဖို့ရောင်းချနေတဲ့ကော်ဖီအများစုဟာပြည်ဦးလင်
Uyoba Zigwati, Jidwe Media Copy with Sibu Tolo Nambu Dwe, Pune Cluster, Dema Pawene, Manili Copy Group Long Anchin Suga, Diga Samyanida Pibare. Manili Copy Group Nine, Copy Long An Yishi Pumbu to Depu, Palomia, Taku Punandale. ก็พี่น้องงานดูได้พูได้ก็รอจารย์รู้อกลงบ่าวินมาบ่เนาะจารย์รู้ดีจารย์รู้ดีเชนทุกคนลงมาสิได้ไซบิโอดูอ่ะนี่บิเนาะต้องก็พี่รอได้รู้ก็พี่ทายสิบ่เพราะฉะนั้นจารย์รู้ดีไซบิโอดูอ่ะบ่ก็พี่กังๆทุกๆนี่หวยแม้ดูไม่ชินเนี่ยละกาเว้ยดิก็พี่ต้มแม้ดูไม่ชินเนี่ยละกาดิอสุอ่ะรสะเสียจารย์รู้อะเต็มป่วยเลยอ่ะสุบ่าวบิโอละสะลงมาบ่ไซบิโอตองดูเลยอ่ะเลยจารย์รู้ดีกูก็พี่กูอยู่ได้ไซทุ่มแม้เนา
ဒီကလာစတာကိုဖွဲ့လောက်တာကတော့ဒီကော်ဖီလုပ်ငန်းရေးချေဖွင့်ပြတုတ်တက်ဖို့အတွက်ဘလောက်ထိအရေးကြီးလဲဆရာ။အော်အရန်အရေးကြီးပါတယ်။ဟိုကျွန်တော်ပြင်ဦးနေကလာစတာဆိုကျွန်တော်ပြင်ဦးနေကလာစတာနေပြီးတော့ဖွဲ့ထားတဲ့ဒီကုမ္ပဏီမန်နေကော်ဖီကလာစတာရှိတယ်ပေါ့နော်။ရင်းနှောင်းအားဆိုရင်တော့နိုင်ငံသားလာဝယ်တယ်။ကျွန်တော်ကော်ဖီကြံကြိုက်ကော်ဖီကြိုက်တယ်။ကျွန်တော်ကော်ဖီကအများကြီး
general road, Subang Bio, say on day, we are told that we're Larago B, General, or Abidin Miao, the Yonine. Now, General, you do, let's go now, or Tany Alama, or Tany Yeto Dead, where Tao do Yongji ever. Or do you know, Classari, Mune, Puemale, General Yishima, Nanana investment in Lare, you will compete the Laraka Shina, my bono. General, do the out any other Yang, Jazo Mamabe. Lessima, Yama copy long aha, Sigwat de Pumu Yashi Labi, Uyoba Sigwati, Topa Winyal Nainajong. Shambine Tongwanga copy site down to the atwe, Anaga Lala Kamone Shibare. Tajonga copy site down to Reha, Tilongama Ajidwe by Totemuri Shilabi, Tiba Sigwago Topa Winyal Naima Pietajong, Didagan down to Reya Midazuboa, Totem Yamala Mapipare Kamya. ညနေကြပိတ်တက်များရှင်။ဘင်္ဂလားဒေသမှာကော်ဖီဆိုင်ပြုတ်ထုတ်လုပ်ကြတဲ့တောင်းသူတွေအနေနဲ့ဒီလိုအရေးသေးကောင်းမှုနဲ့ကော်ဖီတွေရရှိဖို့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံကော်ဖီအသင်းစိုက်ပျိုးရေးတင်ညာရှင်တွေနိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့အကူအညီနဲ့ကော်ဖီဆိုင်ပြုတ်ထုတ်လုပ်မှုနည်းတင်ညာတွေရရှိနေပြီဖြစ်တဲ့အပြင်မြန်မာကော်ဖီကမ္ဘာ့စည်းကွက်ကိုထိုးပေါက်နိုင်မှုအတွက်စူးစမ